Kutikira boigase bunge ya West Mugrango niko na begeni be kanisa ya Ibuche SDM bagenderetane mono kubolio bokonyi kubwatekana no boibi obwa kolekana se kanisa yo na bone gotebekana bune tari ntude ntanga ni obosaga no bibo kolekana se kanisa Ibuche SDM ase bunge ya West Mugrango base bintu byabo byabere bikoirwa ase ntunde ya kabereke kolekino ya kolekana itukuri ya ramisi iki ya eta ase go se wiki ya eta ase wiki ya eta ekarokeli abageni bagenderete gote yabuna go ikraboni gemero bali mengeri ya rokane gote na se kanisa kubwatekana ibintu byabo koibo kati yabo ne keyboard mixer amo ne bintu binde niko chinga kejwana ko boli nsemo yo butuki kurase county ya Nyamira kwa neki munango kora butuki boime elikomanya hawo bagendere tukikiraniyo bibyo bo achintunde go ikaibere bono na boni go banyare gote yabuna ebintu bingonche go byabeto biko kurase kanisa kanyara ko boli abasamaria bajya konyara wesokya elikoba sira senchire mu yo konyara go ikirania nakugura ebintu ase ensemeyo na boni go baburonde bwensi ora tware roboti go ryo bibo ganda tokolekana se kanisa aine kibunango bamanyare bunenchire mu yo konyara ko ebintu byabo na boni go bakure karabara rebintu binde byanse bikoni wakati yabe keyboard amone mixer banyare kwa korobot banyare kumanya ko sebinte bine byabo bikoni wa enga kibagendere go saba obokonye ugasolero tuomiranira igase kanisa ya Ibucha twabire no mondo komanene bintu byetu byasirire binge wikeri aete karo twakolete crusade twabirete tamo bairete mixer wakairane power breaker no murando korokwe chakpini uko okoleta mangana asogotera ese karo abarwani bagotera ose bad find agotera ose kwaye gotera ose kanisa ngime gotera katwanyora byachire nabo turocha mabera manene ande karuya ika litukolia ramis bagajana ande stiri bakabuna bagaetera igorase strong room bakaire keyboard twasabira onde bwensi orare keyboard asege koni gose mixer ose power breaker binde byonsi ne bye kanisa ya Ibucha twamusabeiro buya bwaya toiraneri no yogotororera mabera orandonsi ase Kenya yeito atoletere ebintu ebigaki elinde tonyare konyora manganaya tugole ebintu ebinga elinde togendereria enchiri yomanene twarandi guna pasto ito otumia chinguru chinene wetani konye ebyembo byetu togotumia saa ito togosaba tokonye nonya noyo irete ebintu ebi chinguru chiria atumiete gocha kobogori koruga iga naende omokanye anyare kobagakobirania wetani igonche buna personal ministry nigo gochikotebia soborandi abantu bateba bono nga ngitogotumia ekiagera chinguru chikoganeri guchine na so gukwana ase kanisa engima bono togosaba iga bune kanisa korwa abalisia pastor na abasiriki bonsi buna babwateranete ekiagera arinete paka agachigotandora ebitambaa korugora ase bisungire nyasamo kune eliegera abirania ntoichanete ekiagera ebinto mbio byoborandia nekara twachira ase enyomba yomonene ebiembo na bigotokonya na nabyo abantu bakoiguna abantu mbare kanisa etwarota somo yobo gwanja babibwate babiranie elinde bikore emirimo yaye kama imetendeka kama ni watoto wetu wamefanya vitu kama hizi Mungu wasamee wavilete na waangame mutanga ni wabasai ise kanisa ya Ibucha una into abasai ntoichane gete sana ebinto bisirete ngunyara kole twacha tomera na twekera matera bona bego sanginga binto mbio tokwegera kanisa ya itutebuniri ige binto byarusibwa public address system ngima mara gatatu titanga ni bakaira bike bagacha bakaire mixer na endi buna baire tebyo moelio wiki ya etete keburi kende ngitokonyora kebuniri yotokonyora nge igwire tatigabone kikyanyuma bali nete kyagere keburi ekyikyagurwa kekabekwaria ase office nyasa kuna bantaba na nabwate chinguru kyoko babeka bairani nyasa omonyene na manya bunara irani kyagara nabwate chinguru andonsi esebira niwe kuruga Ibucha ekanisa na ase ensengima oyora binyore moikomo kune bimonye koirana eliagere birane buna byarenge